¿Qué tal? ¿Cómo están? Bueno, siguiendo con otra de las tradiciones que vivimos aquí en la parroquia del Divino Salvador Atoyatempan, nos encontramos con que al inicio de la Cuaresma, el miércoles de ceniza, y luego todos los viernes de Cuaresma, por la mañana, a mediodía y por la tarde, se suena una trompeta. Esta trompeta también en la palabra de Dios se describe también como un cuerno. Antes era un cuerno, o también una trompeta. La palabra de Dios, quise retomarla de el profeta Joel, capítulo 2, versículos del 15 al 18. Aquí nos presenta un poquito de ello, donde el profeta habla en nombre de Dios y llamándole a la conversión le pide con estas palabras: toquen la trompeta en Sión, promulguen un ayuno, convoquen a la asamblea, convoquen a la asamblea entre el vestíbulo y el altar, lloren los sacerdotes, ministros del altar, diciendo: perdona, Señor, a tu pueblo. Con estas palabras, el profeta le estaba anticipando al pueblo que tenía que convertirse, que Dios los llamaba a la conversión. Esa trompeta pues ya tiene muchos años, desde la época de nuestros abuelos. No recuerdo el nombre en estos momentos de las personas que han pasado a tocar la trompeta de Semana Santa aquí en Atoyatempan. En la época de cuando fuimos niños, mi papá, don Leodegario González Muñoz, él nos enseñó esa tradición, nos enseñó el significado más o menos de por qué el tocar esta trompeta de Semana Santa. Se toca en punto de las 6 de la mañana, las 12 del día, las 6 de la tarde, cada viernes de Cuaresma. Y la Semana Mayor también se toca toda la semana en los mismos horarios. Y pues nuestros papás, nuestros abuelos nos decían que el significado de la trompeta de Semana Santa es recordar el llanto de Dios, de Jesús, en la pasión de que Él vivió en ese entonces. Mi hermano Omar González pues quedó como sucesor de mi papá, don Leodegario González. Yo, su servidor Antonio González, también. Desde que yo era estudiante de secundaria me enseñó tocar el instrumento de esta trompeta de Semana Santa desde que yo iba en la secundaria. Y hasta la fecha pues han pasado otros compañeros músicos que también les ha tocado participar en esta Cuaresma, recordando la pasión de Cristo. El tocar la trompeta de Semana Santa es algo espiritual o sentimiento, como dolor al tocar esta trompeta. Nos veremos en esta Semana Mayor, toda la semana, empezando desde el lunes a las 6 de la mañana y terminar hasta el Viernes Santo. Cuando nosotros empezamos la Cuaresma y escuchamos ese toque, que es un toque muy especial, un toque que nos invita en sí mismo, nos invita a la reflexión, nos invita a un recogimiento, a una tranquilidad, a una meditación. También nos lleva en lo más profundo de su significado, pues nos lleva más bien a la conversión. Nos invita a que a través del ayuno, la oración, las obras de caridad, vivamos sinceramente estos días delante de Dios, arrepintiéndonos de nuestros pecados, evitando todo tipo de maldad en nuestro corazón y viviendo como hijos de Dios. Así es que el toque de la trompeta para todos nosotros y para toda la iglesia hoy sigue significando lo que Dios le quiso decir en el Antiguo Testamento al pueblo. Significa que Dios nos llama a arrepentirnos, a convertirnos de nuestro mal camino y acercarnos a Él, para que un día lleguemos a la vida eterna.